Ди тэфсир дерсхэм япыдощэжыр икӏи фщӏэжмэ дызыхэтар Аллаху Теала бегъымбарыгъэкӏэ, лӏыкӏуагъэкӏэ жыпӏэн зыхуэупса Дауд алейхьиссэлам и хъыбарыра. Ар щапхъэ зыхуэщӏ, ар уигу къэгъэкӏыж. Абы ар уигу къэбгъэкӏыжу щытмэ, Къэхъум, къекӏуэкӏым теухуауэ шыӏэныгъэ нэхъ зыхэбгъэлъыфыну, абы нэхъ упэлъэщыфынущ, жиӏэу. Мис апхуэдэу ар щхьэусыгъуэ хуэхъуауэ къокӏуэ Къурӏэным Дауд алейхьиссэлам и хъыбарыр. Абы дытепсэлъыхьа езы Дауд алейхьиссэлам къежьапӏэ хуэхъуар икӏи бегъымбар къызытехъукӏыжахэр икӏи акӏэ и ӏуэхур зэрыхъуар икӏи иджы зы хъыбар акӏэ къокӏуэ Дауд алейхьиссэлам теухуауэ. А хъыбарыр хъыбар гъэщӏэгъуэн, дерс куэд, ӏущыгъэ куэд къызыхэпхыну ауэдэу щытщ. Ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи шынагъуэ а хъыбарым теухуауэ жаӏа гуэр щызэхэпхым и дей дауи жаӏа, дауи кърагъэкӏуа, дауи ягу къэкӏа, дауи хуагъэфэща жыпӏэу мис апхуэдэу щытщ. Ауэ дэ лъабжьэ быдэ диӏэщ бегъымбархэм теухуауэ ахэм нэхъ цӏыху хэӏэтыкӏаи, нэхъ цӏыху къабзи, нэхъ цӏыху ӏущи, нэхъ тхьэшынагъэ зыхэлъи, нэхъ напэ зиӏи. Сыт и теухуауэ икӏи бегъымбархэм хуэдэ зыри щыӏа? Аращи, Абыхэм ятеухуауэ зыгуэр дигу къэкӏыну, абы зыгуэр яӏэщӏэкӏауэ, гуэныхь гуэр мыдрей цӏыху къызэрыгуэкӏхэм ялэжьыну кърамыгъэкӏу, емыкӏушхуэу къалъытэ абыхэм ящӏэну уигу къыщӏэкӏыххэн щыӏэкъым. Ауэ итӏанэкӏи ауэдэ гуэрхэр къезыгъэзэгъ, ауэдэхэм тепсэлъыхь хъыбар хуэдэу къэзыӏуэтэж гуэрхэри щӏыпӏэкӏэ дей фрихьэлӏэнкӏэри хъунущи, фхуэсакъын хуей. Ар шынагъуэ егъэлеяуэ Алыхьым и лӏыкӏуэхэм, и бегъымбархэм теухуауэ уи гум зыгуэр къэкӏыныр, къэкӏым и мызакъуэу абы утепсэлъыхьыжыныр, абы уи динри дэкӏуэнкӏэ хъуну умыщӏэххэу, уи ӏиманыр икӏи. Аращи, хуэсакъын хуей мы ӏуэхугъуэм. Езы хъыбарым дыкъеджэнщи, акӏэ деплъын щӏэныгъэлӏхэм жаӏэм. Зэрыщӏидзэр а зэдауэ къэкӏуахэм я хъыбарыр пщӏэрэ уэ жери алейхи сэлату уэсселам зыкъыхуигъазэу къыщӏедзэ. Зэдауэ къэкӏуахэм я хъыбарыр пщӏэрэ? Ахэм лӏо ящӏар михьрабым къызэпрыпщри, Дауд дей къыщӏыхьахэщ. Ани бжэмкӏэ къыщӏэмыхьэу къызэпрыпщщ, блыным къызэпрыпщщ, аби къыщӏыхьахэ Дауд алейхьиссэлам и дей. Арати, ауэдэ къыщӏыхьэкӏэм укъигъэщтэнӏэ, укъигъэгузэвэнӏэ къэщтащ. Дауд алейхьиссэлам къэщта. Мохэм умыгузавэ, укъэмыщтэ, умышынэ. Дэ ди ӏуэхумра зэрыщытыр дыкъыщӏэкӏуар, нэгъуэщӏ ди гум илъым, жарикӏи, цӏыхуитӏ, лъэныкъуитӏ зэдауэу, зым адрейм, зыр адрейм екъуэншэкӏауэ ауэдэу дыкъэкӏуауэра ди ӏуэхур тхузэхэбгъэкӏыну. Атӏэ Дауд алейхьиссэлам сыт жытӏатэр? Фаслул хитаб Алыхьым кърита жарикӏи, абы ипэкӏэ дблэкӏа зэхигъэкӏыу, зэхэгъэкӏыкӏэ дахэ ищӏу, къадыуэ захуагъэ хэлъу ӏуэхур зэхигъэкӏыу ауэдэу щыта. Аращи, мыра къэхъуар икӏи ди ӏуэхур пэжкӏэ зэхэгъэкӏ, лей къыттомыгъэхьэ, гъуэгу захуэми дытешэ, зэрыщытын хуейм хуэдэу тхуэщӏ, жарикӏи. Сыт къэхъуар? Зыр къопсалъэри, мыр жиӏа, мис, си къуэш, си къуэш, си къуэшым мэлу бгъущӏрэ бгъурэ иӏэ. Сэ абы срикъуэш, сэ зы мэл закъуэ фӏэкӏа сиӏэ. Зы мэл закъуэ фӏэкӏа симыӏэ пэтрэ итӏанэкӏи ауэдиз иӏэм, ауэ и мэлри сэ сысейм къыхэгъэхьэ. Абы зыкӏи ухуейкъым уэ. Сэ къызэт, си хъушэм къыхэгъэхьэ, жерикӏи. Ауэдэу къызихулӏа жи. Икӏи сыхегъэзыхь, жи абы теухуауэ. Сыхегъэзыхь икӏи къыстекӏуэным нэсащ. Абдей Дауд алейхьиссэлам Дауикӏи, ауэдэу щытмэ, жиӏакъым, мыбдей кӏэщӏу зэритыр, ауэдэу щытмэ, ауэдэу къызэролъэӏуар е узэрыхигъэзыхьар, уи мэл закъуэри мэлхэм хигъэхьэну, ар лейщ е лей зрихьурэ, зулум жыхуаӏэр, зулумрэ. Абы лей зрихьурэ икӏи Адэкӏэ къеущие хуэдэурэ тӏумикӏи. Мис ауэдэу зи ӏуэху зыхэлъхэр, ӏуэху зыдэзыщӏу щытхэр, ящыщ куэдым мис ауэдэу зым адрейм лей ирех. Ар къокӏуэкӏ, ани фи дей къыщыщӏидзакъым жиӏэурэ, а фэ фи щхьэ кърикӏуам хуэдэ куэду къокӏуэкӏ. Ар къезымыгъэкӏуэкӏыр хэт, ауэдэу щымытыр хэт? Илля ллазина аману уа амилу ссалихьат. Иман зи гум илъу, Алыхьым декӏэ гупсысу, ауэ ауэ сытымикӏи дымуӏмин, дымуслъымэн жаӏэ къудей мыхъуу, уа амилу ссалихьат, абы хуэфэщэж лэжьыгъэри игъусэжу, мис ауэдэу дунейм тет цӏыхухэм ахэм я бгъэдыхьэкӏэр нэгъуэщӏ. Ахэр ауэдэу щыткъым, ауэ ахэр уэ къалилум ма хум, ахэр мащӏэщ. Нэхъыбэр хэт? Нэхъыбэр модрейхьэрэ лей зезыхьэрэ. Мис ар абдежым деж щеух хъыбарри, адэкӏэ Аллаху Тэхьэлам лӏо жиӏэр. Абдей Дауд къыгурыӏуащ. Дэ абыкӏэ зэрыдгъэунэхуар, жери. А къэкӏуахэмкӏэ зэрыдгъэунэхуар. Къыгурыӏуэри, Яллыхь, къысхуэгъэгъу, жиӏащ. Жиӏэри, рукугь ищӏа е суджудым еха ар зэмыщхьурэ зэпкърах, ехуэхаш, жиӏащ. Тобэ къихьыжу. Дэри ар абы хуэдгъэгъуа, нэхъри гъунэгъу зыхуэтщӏа, иужькӏи и кӏэух хъунури нэхъ дахэж хъунущ, жерикӏи, мис ауэдэу еух. Мис ара хъыбарыр. Иджы ар зэрызэпкърыпхым елъыта ӏэджи. Зыхуэпхьым елъыта ӏэджи. Мыбы щӏэныгъэр и лъабжьэу, щӏэныгъэлӏхэр уи япэ иту ӏуэхум убгъэдэмыхьэмэ, утеунэхъуэнкӏэри хъуну. Япэрауэ, къыгурыӏуат жи Дауд алейхьиссэлам зэрыдгъэунэхуар икӏи Къыгурыӏуэри, истигъфар ищӏыжащ жерикӏэ. Мис ар абы теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏа зыгуэр кӏэщӏу. Сыт Аллаху Тэхьэлам Дауд алейхьиссэламыр щӏигъэунэхуар? Унэхупӏэ, гъэунэхупӏэхэр иригъэхуа жаӏэу зэмыщхьурэ тэфсир тхылъхэм къыщокӏуэ. Языныкъуэхэм Ибн Аббас псалъэм и хьэтыркӏэ къыбгъэдэкӏауэ радиаллаху анхум жаӏэ, Дауд алейхьиссэлам и гум къэкӏат жаӏэ, Зыгуэркӏэ Алыхьым сигъэунэхумэ, сэ а гъэунэхугъэм сыкӏуэцӏрыкӏыну, абы щхьэ сыкъикӏуэткъым. Сэ абы сыпэлъэщынущ, жиӏэу, езыр зыщыгугъыжу, абы пэлъэщын хуэдэу, е абы щӏэлъэӏу хуэдэу къысхуэгъакӏуэ, сэ абы сыпэлъэщынущ, жиӏэ хуэдэу, ауэдэ гуэр и гум илъу къыдищӏати, игъэунэхуащ жаӏэ Аллаху Тэхьэлам. Языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэщ Дауд алейхьиссэлам зы махуэ гуэрым Игу къэкӏащ тхылъ здеджэм. Сыт хуэдэ тхылъ абы къыхуехатэр? А? Забур, ара? Забурым щыщеджэм е абы ипэкӏэ щыӏа гуэрхэм еджэрэ гу лъитащи, езым ипэкӏэ ита бегъымбархэм ягъэунэхуауэ куэд. Я пщӏэхэри лъагэ хъуауэ, Аллаху Тэхьэлам ахэр хиӏэтыкӏауэ. Арати, Я си Тхьэ, уа си Тхьэ, а ди япэ ищахэм псори къащтэжа, сыткӏи сыт хуэдэ фӏыри, сыт хуэдэ фӏыкӏи ахэр япэ ища, дэри зыгуэр къытхуэгъэфащэ, жиӏэ хуэдэу, ауэдэу жиӏащ. Арати, Аллаху Тэхьэлам уэхьи къыхуригъэхауэ жаӏэ, ахэм я щхьэ куэд кърикӏуа, куэд ягъэунэхуа, абы иужькӏи шыӏэныгъэшхуэ зыхагъэлъа, псалъэм и хьэтыркӏэ Ибрэхьим алейхьиссэлам и хъыбарыр блэкӏа, а пащтыхь Нумруд жыхуаӏэм зэрыбгъэдэтари, мыкӏэ мафӏэм зэрыхадзари, абы иужькӏэ и бын дыдэ теухуауэ ар къурмэну къихьыну унафэ къызэрыхуэщӏари, а псом зэрыкӏуэцӏрыкӏар икӏи мыкӏэ Якъуб алейхьиссэлам и къуэ Юсуф теухуауэ бэлыхьу телъар икӏи нэгъуэщӏхэри, нэгъуэщӏхэри икӏи. Арати, Дауд алейхьиссэлам жиӏауэ жаӏэ, Алыхь, сэри ауэдэ гуэркӏэ сыгъэунэху. Хуи, абыхэм ептам хуэдэ сэри къызэт. Ахэм яхуэбгъэфэща фӏыгъуэ лъагапӏэ сэри къызбгъэдэлъхьэ, жери икӏи мис апхуэдэу елъэӏуащ жаӏэ. Мис абы иужькӏэ игъэунэхуа, мис мыуэдэ махуэм, мыуэдэ щӏыпӏэм и дей уэ Къыпхуэкӏуэну а фитнэр, а гъэунэхупӏэм иухуэнущи, еплъ, жери икӏи адэкӏэ хъыбар зэмыщхьу къаӏуэтэж. Зэра жыхуэсӏэр, мис а хъыбар къаӏуэтэжым ухуэсакъын хуей, жысӏэр. Дауд алейхьиссэламыр хъалифэу щытащ, жиӏэу къызыхэщ къыхощ адэкӏэ аятым дэ. Хъалифэм сыт къикӏыр? А? Сыт? Нтӏэ, унафэщӏ. Езыр а псалъэр къыщагъэсэбэпым дей куэд, куэд и лъабжьэм щӏэту ауэдэу щытауэ щытын хуей. Е а Бану Исраил псори езым и лъабжьэм щӏэту, мис ауэдэу пащтыхьу, хъалифу щыта. Е языныкъуэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, дуней псом, дуней псор иӏыгъыу щытауэ жаӏэ уеблэмэ. Ауэдэ еплъыкӏи щыӏэ. Мис абы щыгъуэ сытми а хъалифэ, хъалифэ цӏэр къыщыхуагъэфэщэнум щыгъуэ Дауд алейхьиссэлам къэуври тхьэ иӏуат жаӏэ, сэ захуагъэкӏэ фӏэкӏа фи ӏуэхур нэгъуэщӏу зыхэзмыгъэкӏын, лей сэ фэ фтеухуауэ къызбгъэдэмыкӏын, жери икӏи уэллахи жери тхьэ иӏуат. Ауэ абы иужькӏэ зыри къыпигъэувэжакъым, жаӏэ. Лӏо къыпигъэувэжын хуейтэр? Алыхьым къызигъэхъулӏэмэ, Алыхьым къыддиӏыгъмэ, инша Аллах жиӏэр къыпигъэуватэми, Аллаху Тэхьэлам игъэунэхуа, зэригъэунэхуа щӏыкӏэр икӏи ар а хъыбарыр зэмыщхьурэ къаӏуэтэж. Ибн Кэсир сыт жиӏэр? Мыбдежым дежи, мис а Исраилият жыхуаӏэм къыхахыжауэ, япэм щыӏа тхылъхэм кърахыжауэ, хъыбар ӏэджи ятхыж, уеблэмэ тэфсир щӏэныгъэлӏ гуэрхэми къахьа ауэдэ зыгуэр. Ауэ Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыбгъэдэкӏауэ мис мыра зэрыщытар жиӏэу зыри къэкӏуакъым. Къыщымыкӏуакӏэ адрей къаӏуэтэжхэм уедэӏуэну сэ сщӏэрарэ, абы зыгуэр къыхэпхыну ауэдэу щыткъым. Аращи, езы Аллахь Тэхьэлами зэпкърихакъым мыр, мы хъыбарыр. Нтӏэ, мис иджысту зэхэфхар ара итыр Къурӏэным. Щызэпкъримыхакӏэ, мора зыкъикӏыр, мыра зытеухуар щыжимыӏакӏэ, Алыхьым нэхъ ещӏэ ар зытеухуар, ауэ дэ къыхэтхыпхъэр къыхэдвгъэх жыпӏэу ублэкӏын хуейуэра, нэхъыбэ, нэхъыбэкӏэ ухэмыӏэб. Алий, радий Аллаху анху, мис ауэдэу зэхихыжат жаӏэ, а зи хъыбар зи гугъу сщӏам хуэдэ гуэрхэр къаӏуэтэжу, акӏэ-мыкӏэ щыжаӏэжуи. Мис а хъыбар къэзыӏуэтэжу дэтхэм ящыщ зыгуэр къысӏэрыхьу щытмэ, жиӏа Дауд алейхьиссэлам теухуауэ мис ауэдэхэр къезыгъэзэгъ къысӏэрыхьу щытмэ, тӏуащӏэу тезыр теслъхьэнущ, жиӏа, тӏуащӏэу Тезыр теслъхьэну, Аллаху Тэхьэлам зи пщӏэр ауэдэу лъагэу иӏэтахэм я я пщӏэр мис ауэдэу зэрыраудыхым къыхэкӏкӏэ, жери жи. Зэрыжытӏауэ, а хъыбар кърахьэкӏыр зэхэвмыхауэ щытмэ, зэхэвмыхауэ къэнэн хуейуэра фыхуеиххэмэ. Зэхэфхауэ щыту щытмэ, мис а жысӏар гуэфлъхьэжын хуейуэра ӏуэхум. Мис абы нэгъуэщӏ къивмыхын щхьэкӏэ. Мис абы къыхэкӏкӏэ Ибн Уthеймин рахьимэхуллах щӏыпӏитӏ-щы дей къыхигъэща и тхылъ зыбжанэм Дауд алейхьиссэлам теухуауэ кърахьэкӏыр хьэдэгъуэдахэ икӏи утепсэлъыхьи хъуну, къэпӏуэтэжи хъуну. Языныкъуэхэм ар щӏэныгъэм щыщ, щӏэныгъэ къудейуэра, жаӏа къудей жытӏэжуращ, жаӏэнкӏэри хъунущ, ауэ ар щӏэныгъэкъым, ауэдэ бгъэдыхьэкӏэр тэмэмкъым. Пцӏы и лъабжьэу, бегъымбархэм хуэмыфащэ ирапэсу ар щӏэныгъэщ жыпӏэу абы утепсэлъыхьу удэтыныр ар къекӏурэ. Зэи ягу къэмыкӏа гуэр цӏыхум ягу къэбгъэкӏынкӏэри хъуну абыхэм ятеухуауэ. Пцӏыуэ щытым икӏи цӏыхум а пцӏы зэхихам теухуауэ и гум зы шубхьэ гуэр и гум къэкӏынкӏэри хъуну, шейтӏан зыгуэр къридзэнкӏэ хъуну, аращи, ущӏытепсэлъыхьын щыӏэкъым ауэдэ ӏуэхухэм. Ар сыт, сыт теухуа ауэдэу щытщ, ар къапщтэу щытмэ, цӏыху узэпсалъэм зэхихыхам зы мыхъумыщӏагъэ гуэр щыӏэщ, мыхъумыщӏэ гуэр щыӏэщ, хьэл мыхъумыщӏэ гуэр щыӏэщ, зыгуэрхэм яхэлъу аращи, хуэсакъ мыуэдэ мыхъумыщӏэр, мыуэдэ хьэл мыхъумыщӏэр зыхомылъхьэ, ар зыхэзылъхьахэм хуэдэу умыхъу жыпӏэу, а хьэл мыхъумыщӏэр абы жепӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Абы зэхихынур мис а хьэл мыхъумыщӏэра, а хуэсакъ жыхуиӏэр зэхимыхыжу хъуну. Ар иджысту нэгъуэщӏу къодауэ щхьа иужькӏэ и гум шейтӏаныр къеныкъуэкъуу щӏидзэну, а хуэсакъ жыхуиӏар. Ар сигу къэкӏыххэтэкъым сэ ауэдэ щыӏыххэу жиӏэу. Икӏи ар къащощӏ цӏыхум куэдрэ. Мы зэдауэ къэкӏуаитӏым, зэдауитӏ жари ара, цӏыхууи мэлэӏичуи зыуи жиӏэкъым а Къурӏэным. Аращи, языныкъуэхэм цӏыху жаӏэ, языныкъуэм хьэуэ мэлэӏич жаӏэ къэкӏуахэр. Уеблэмэ и цӏэр къыхэзыгъэщ щыӏэ, Джибрилрэ Микаилрэ жаӏэ къэкӏуар, Дауд алейхьиссэлам и дей. Языныкъуэхэм цӏыху сурэтым иту мэлэӏич къэкӏуауэрат жаӏэ. Мис ауэдэу Дауд дей щӏыхьауэ щыта. Дауд къэщтат, къэгузавэри къэщтат. Абы щытмэ и закъуэ михьрабым, михьрабыр сыт зиӏысыр? Мис мыденэ имамыр здиувэу нэмэз здищӏыра михьрабыр. Адыгэм лӏо жаӏэр? А? Дауэдэу? Мухьэрэб жаӏэ. Мухьэрэб. Ауэ хьэрэпым къытекӏыжауэ ари зэрыщыт дыдэр михьраб. Мис ауэдэм иту, ису, нэмэз ищӏ, дугьэ ищӏу, мис ауэдэу къыщӏыхьауэра ахэр. А михьрабыр ар е мэжджытым Езыхэм я зэману щыӏэ мэжджытым хэту щхьэхуэу щӏыпӏэ щӏэту щытынкӏэри хъунут, е езым и унэ дыдэм хэхауэ нэмэз щӏыпӏэ гуэр иӏэнкӏэри хъунут, зыри къыщӏэмыхьэу, абдежым дей гьибадэт щилэжь. Къэщтащ. Къыщӏэщтар. Гурыӏуэгъуэ къапщтэу щытмэ, укъэщтэнӏэ ауэдэу къыздикӏари, здихуари умыщӏэу, зыгуэр къыщӏыхьэн хуэмейуэ икӏи упэмыплъэу, ауэдэ къыщӏыхьэкӏэуи щытын хуэмейуэ зыгуэр къыщыббгъэдыхьэм и дей. Зэрыжаӏэмкӏэ, жэщым къэкӏуат жи ахэр, жэщт къыщыщӏыхьар. Итӏанэ Дауд езыр къадыт, къадым-тӏэ зэман гуэр иӏэт, цӏыхухэр и дей къыщӏыхьурэ я ӏуэхухэр щызэхигъэкӏ, ауэ а зэманым иримыхьэлӏэу мыхэр къэкӏуат. Иджы зыгуэрым упщӏэ къитынкӏэ хъуну мыбдежым дей. Дауд алейхьиссэлам езыр бегъымбарт. Бегъымбарыгъэм къаруушхуэ къыхелъхьэ, абы и гъусэу къару, къаруушхуэ Аллаху Тэхьэлам цӏыхум къыбгъэделъхьэ. Къинэмыщӏауи, Дауд алейхьиссэламыр егъэлеяуэ лӏыгъэ зыхэлъ цӏыхуу щытауэ жытӏа дэ. Ара? Нтӏэ арамэ, мыпхуэдэу къагъэщтат, ягъэгузэват, ягъэшынат, жиӏэнкӏэри хъуну зыгуэрым. Бегъымбархэм къекӏурэ ауэдэу къэщтэну, къэгузэвэну жиӏэу. Сыт жыфӏэну фэ? Алыхьым сыт? Алыхьым дей къикӏамэ угузэвэн хуейуэра? Хьэмэ угуфӏэн хуей? Хъыбар гузэвэгъуэ гуэр къахьамэ, жиӏэу гузэвэнкӏэ хъуну. Мис а Лутӏ алейхьиссэлам дей къыщыкӏуам щыгъуэ гузэватэкъэ? Сытыр жиӏа абы? Хьэуэ, дэ жытӏэну дызыхуейр бегъымбар пэтрэ, апхуэдиз лӏыгъи бгъэдэлъу щыта пэтрэ, итӏанэ икӏи къызэрыгузэвар ар гъэщӏэгъуэн. Абыхэм игъэгузэвэн хуятэкъым, жаӏэу ара? Ауэ абы и жэуапыр нэхъ кӏэщӏ тщӏынси. Аллаху Тэхьэлэ зыри къыфлъэӏэсынукъым, зыми и лей фи дей къэсынукъым, зыри зэран къыфхуэхъунукъым, жиӏэу ауэдэу къажриӏатэкъым бегъымбар пэтрэ. Атӏэ фысакъ, фызыхуэсакъыж, фи щхьэ фхъумэж, жиӏэу ауэдэ я пщэм дэлът абыхэм. Мис абы къыхэкӏкӏэ къэгузэва жыпӏэ хъуну. Мис а Мусэрэ Хьарунрэ алейхимуссэлам. Фыкӏуэ Фирхьэун и дей къащыжриӏам Аллаху Тэхьэлэм, дошынэ, жаӏэ, абы дей дыкӏуэу щытмэ. Жаӏэтэкъэ бегъымбар пэтрэ. Лутӏ алейхьиссэлам и дей а мэлэӏичхэр къыщыкӏуами, къэгузэвауэ щыта. Аращи, Аллаху Тэхьэлэм фымысакъ, зы щхьэ фымыгузавэ, жиӏэу къажриӏатэкъым, жаӏэ. Нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏ тӏэкӏу нэхъ дэ къыдгурыӏуэну зэпкърех. Ушынэныр езыр цӏыхум и псэм хэщӏыхьауэ щыт хьэл. Аллаху Тэхьэлэ къыхилъхьа щӏэшынэн щхьэусыгъуэ щыӏэм дей цӏыхур шынэу. Аращи, хэти ирехъу, щхьэусыгъуэ щыӏэм и дей а шынагъэр зыхещӏэр. Япэ, япэм и дей занщӏэу зыхещӏэри, иужькӏэ щхьэщокӏыж ар. Хэт нэхъ псынщӏэу, хэт нэхъ хуэму, хэт щхьэщыкӏыжыххэкъым, уеблэмэ уз хихынкӏэри хъун. Ауэ щхьэж и фӏэщхъуныгъэ, щхьэж и лӏыгъэ, щхьэж игъэунэхуа, щхьэж и щӏэныгъэ теухуауэ полъэщ а шынагъэм. Мыбдеи а езыр цӏыхут ар дауэдэу мыхъуами, Дауд алейхьиссэлам. Аращи, а цӏыхугъэм къыхэкӏкӏэ хъуауэращ жыпӏэ хъуну. Итӏанэ мыбдеж шынащ жиӏэкъым, атӏэ. Къэщтащ, жиӏэурэ, укъэщтэнымрэ ушынэнымрэ зэхуэдэ. Цӏыхур мышынэу къэщтэнкӏэри хъуну. Зэуэ зэщэрэ зыгуэр щрихьэлӏэм и дей, зэуэ и нэгум зыгуэр къыщыщӏыхьэм и дей. Мыдкӏэ зэрыжытӏауэ, бегъымбархэм я щхьэр яхъумэжыну, зыхуэсакъыжыну я пщэ дэлъу щыта, абы щытмэ, ахэм я гъащӏэр езым я закъуэтэкъым зытеухуар. Ахэр псэумэ, мыдрейхэри псэунут, ахэр мыпсэужмэ, мыдрейхэри мыпсэужурат абы къахьа щӏэныгъэм, бегъымбарыгъэм, нэхум, дахагъэм теухуауэ. Мис ар яхъумэн хуейт адэкӏэ зыщӏыпӏэ нэсын папщӏэ. Аращи, мис а хъейр абы къабгъэдэкӏыр къэмыувыӏэн щхьа, мис ар зэпыча мыхъун щхьэкӏэ зыхуэсакъыжу щытахэщ жыпӏэ хъуну. Дэ ди бегъымбари, алейхи сэлату уэсселам, зыхуэсакъыжу щыта, мис а зы жэщ гуэрым щӏыпӏэ щыӏэхэу ӏэщэ макъ, ӏэщэр къагъэсэбэпу, ӏэщэ макъ зэхахати, жиӏауэ щыта, алейхи сэлату уэсселам, ныжэбэ хэт дызыхъумэнур жерикӏи, хъумакӏуэу хэт щытынур жерикӏи, абдежым дей Саад ибн Аби Уэкъкъас радиаллаху анху сэ усхъумэнущ жерикӏи, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам итӏанэ зигъэпсэхуауэ щытащ жери къыхощыж. Аращи, бегъымбархэм я гъащӏэр хъерышхуэ, хъер куэд пыщӏауэ щытщ, мис а бегъымбарыгъэр цӏыхум нагъэсыну, цӏыхухэр ягъэсэну. Къекӏуэкӏ мыхъумыщӏэр утыкум ирахыну, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ цӏыхухэр гупсысэу ящӏыну. Езыхэм къабгъэдэт цӏыхухэр ягъэсэну, ахэм адэкӏэ ӏуэхур ягъэкӏуэтэфын хуэдэу, мис ахэр зыщӏыпӏэ нигъэсыну. Аращи, мис абыхэм теухуауэ зыхуэсакъыжын хуей бегъымбархэм я гъащӏэр берычэт. Ахэм я гъащӏэр щымыӏэжыныр абы а берычэтыр псорикӏи егъэкӏуэдыж. Мыкӏэ хьиджрэ дигу къэкӏыжу щытмэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам хьиджрэ щищӏам щыгъуэ ӏэджэ ӏэмалыр игъэсэбэпауэ щыта. Сэ Алыхьым сыкъихъумэнущ жиӏэу къиуваӏым утыкум. Атӏэ ӏэджэ ӏэмали къигъэсэбэпа, ӏэджэ щхьэусыгъуи ӏуэхум хилъхьа, мес а езым и пӏэ зыхэлъым Алий къызэрыхинар икӏи мыдкӏэ гъуэгум гъуэгур къезыгъэлъагъун гуэр къызэращтар икӏи адэкӏэ бгъуэнщӏагъым дей зэрыщагъэпщкӏуар икӏи гъуэгу я гъуэгухэр цӏыхухэм къамыщӏэн хуэдэу нэгъуэщӏурэ зэрыхашар икӏи мис ахэр псорикӏи мис а зыхъумэжыным щыщуэрэ. Аращи, ар къыгурыӏуэгъуэ хуэдэт а упщӏэр. Иджы а къэкӏуахэр Бжэмкӏэ къыщӏыхьакъым цӏыхухэр къызэрыщӏыхьэм хуэдэу, цӏыхуу къэтщтэнщи. Атӏэ къызэпрыпща щӏыпӏэкӏэ къыщӏэпщхьа. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, ӏэдэбыншэу. Ящӏэн хуеятэкъым ауэдэ. Ящӏар мыхъумыщӏэ хуэдэу щытщ. Ауэдэм и дей Дауд алейхьиссэлам мыуэдэхэр къебгъэзэгъа, мыхэр фщӏа жиӏэу ешхыдэн хуеятэкъэ абыхэм. Мыбдей ауэдэ къыхэщкъым зырикӏи. Фэ сыт фи гугъэр? Лӏо щӏемышхыдар абыхэм? Атӏэ, иӏэ-тӏэ къэфхьар къытефлъхьэ, щхьэ жриӏа? А? Къэщтати, абы щигъэгъупща жыпӏэурэ, тэмэм, цӏыхур къыщыщтам дей ищӏэн хуейр щогъупщэж дэ. Ар зы. Кӏуэ къызэрызэпрыпщар, ар зыгъэдахэ зыри щыӏэу къыщӏэкӏынкъым, ауэ дыщӏыхьэ хъуну, дыныщӏыхьэ хъуну жамыӏэу къызэрыщӏыхьар. Мис абы теухуауэ къащти. Абыхэм я зэманым ауэдэ я диным хэта бжэм ущӏыхьэн ипэкӏэ, бжэкӏэ ущӏыхьэн ипэкӏэ е цӏыхум убгъэдыхьэн ипэ хъуну сыныщӏыхьэ жыпӏэну ауэдэ унафэ хэта, хэмыта, ар тщӏэкъым дэ. Ара? Занщӏэу ущӏыхьэ хъууэ щытынкӏэри хъуну абы я динымкӏэ. Дэри ди диным занщӏэу къыщыкӏуакъым абы и ӏуэхур, атӏэ зэман дэкӏри итӏанэ къехауэрэ абы теухуа унафэхэр. Уеблэмэ ар зымыщӏэ гуэрхэри сэхьабэхэм яхэту щыта ауэдэу щытын зэрыхуейр. Нэгъуэщӏ жызыӏэ щыӏэ. Мыхэр ди акъылыр дгъэлэжьэн щхьэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэ дей, щӏыпӏэ дей къыщысэбэпын жытӏэу ара, тӏэкӏу нэхъ зэпкърыхауэ дыщытепсэлъыхьыр. Щӏемышхыдахэр жаӏэ, ӏуэху щӏимыщӏар а лъэныкъуэр. Къыщӏэкӏуар зэхигъэкӏыу япэщӏыкӏэ, мыбы зыгуэр къэхъуа хъун, зы бэлыхь мыуэду мыхьэр къыщыкӏуакӏэ жиӏэу. Жаӏэнур жригъэӏэу, итӏанэ а къыщӏэкӏуар ӏуэхушхуэу щымыту щытмэ, мис итӏанэ ешхыдэну мурад ищӏагъэнкӏэри хъуну. Ауэ къыщӏэкӏуар щхьэусыгъуэшхуэу къыщӏэкӏри, я гугъу ищӏыжакъым жыпӏэ хъуну. Мыуэди жызыӏа щыӏэ, мыр къыщыхъуар мэжджытщ. Мэжджытым ущӏыхьэн щхьэ зыгуэрым уеупщӏын хуей? Мэжджытым и бжэр зэӏуха хабзэ. Кӏуэ, жэщым и гугъу фымыщӏ. Жэщми щхьэ дыщӏамыгъэхьэрэ жызыӏэ щыӏэ. Абы и ӏуэхур щхьэхуэ. Мэжджытхэм зы хабзэ гуэр щыӏэ хабзэ къекӏуэкӏыу мис ауэдэу дуней псом щытщ ар. Уеблэмэ, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и мэжджытри ягъэбыдэ жэщкӏэ. Ара? Урихьэлӏауэ? Аращи, махуэу къэтщтэнщи, нэмэз щӏыгъуэ гуэру мэжджытыр зэӏухауэ щытщ. Аращи, ущӏыхьэн щхьэкӏэ сыщӏыхьэ хъуну щӏыжыпӏэн щыӏэ, ара къызыхэкӏар жызыӏа щыӏэщ. Нэгъуэщӏи къыщӏызыгъу гуэр щыӏэщ мыбы. Дэ цӏыхухэр къызэрыщӏыхьэм хуэдэу дыкъыщӏыхьэну мурад диӏат, ауэ дыкъыщӏагъэхьаӏымэ, дыкъыщӏэмыхьи хъунутэӏымэ, ди ӏуэхур куу хъут, ди ӏуэхур хьэлъэ хъути, мис мыуэдэу дыкъыщӏыхьащ, жаӏэри ар Дауд къабыл ищӏа жызыӏа щыӏэ, ар икӏи еплъыкӏэт. Иджы а къыщӏыхьахэм Ди ӏуэхур пэжу зэхэгъэкӏ, лей къыттомыгъэхьэ, гъуэгу захуэм дытешэ, жари икӏи, о, ӏэдэбыншагъэ гуэр хэлъу, нэгъуэщӏ зыгуэру зыхигъэкӏын хуэдэу ар жамыӏэмэ, бегъымбарым ауэдэу къепсэлъахэр. Аргуэру упщӏэ. Япэрауэ, бегъымбарым ауэдэу зыхуэбгъэзэныр. Мы бегъымбарми къадыуэ зэщэ уи ӏуэхур зэхэзыгъэкӏым пэжу тхузэхэгъэкӏ. Къызэрыкӏуам хуэдэу, Къурӏэным къызэрыкӏуам хуэдэу тхузэхэгъэкӏ, жыпӏэу зыхуэбгъэзэну, ауэдэу уепсэлъэну къекӏурэ? Ы? Мыбы кърагъэкӏуа. Ауэ ар зыхуахьар ӏэдэбыншагъэм хуахьакъым, атӏэ Дахэу жыӏауи пхужыӏэнущ ар. Ар иджысту мыстам къатх натхыу WhatsApp сыт жыхуаӏэхэмкӏэ цӏыхум ар щитхым и дей къригъэкӏари, и нэкӏур зэрыщытари икӏи сытри зыри пщӏаӏымэ. Аращи, укъызэрыгубжьынут апхуэдэу. Ауэ мис абы фитнэ ӏэджи къокӏ. Мыбдежым дей дахэу жыӏауэ хьэ зэпкърымыхрэ? Кхъа, ди ӏуэхур зэрыщытын хуейм хуэдэу, къызэрыкӏуам хуэдэу, пэжым дытемыкӏыу, дыщымыуэу, кхъа, тхузэхэгъэкӏ жаӏэу, ауэдэ гуэрущ ар зэрыбгъэдалъхьар. Ауэ нэгъуэщӏ зыгуэруи жыпӏэфыну. Ухуейуэ щытмэ, зыгуэрым укърихуэкӏыу щытмэ, тхузэхэгъэкӏ, лей къыттомыгъэхьэ жыпӏэу абы щӏыхуэпхьыну сыт мыдрейм хуэпхьыфынумэ. Дэ ди бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам ауэдэ дыдэу зыкъыхуэзыгъэза къыхэкӏа Алыхьым и тхылъымкӏэ, и Къурӏэнымкӏэ ди ӏуэхур тхузэхэгъэкӏ жаӏэу къэкӏуауэ щыта цӏыхуитӏ. Ауэ абы щхьа ешхыдахэт. Мыщтмэ кърагъэкӏыр дэ дызыхуейр а Къурӏэным къыщыкӏуарэ ди ӏуэхур зэрызэхагъэкӏыну жаӏэу арат. Абы кърагъэкӏри нэгъуэщӏ кърихакъым, алейхи сэлату уэсселам. Ауэ пэж дыдэу а къэкӏуам ауэдэ гуэр кърихыу лей къыттомыгъэхьэ. Нэфӏ-ней зумыхьэ, нэгъуэщӏ адрей модрей жаӏэу, ауэдэ гуэр кърагъэкӏыу, ауан гуэри хэлъу, уэ мыбы итыр къыджепӏэнура нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏкӏэ дыпхуейкъым, жаӏэ хуэдэу. Мис апхуэдэ гуэр кърагъэкӏыу щытмэ, ар ӏэдэбыншагъэ икӏи къадыуэ, бегъымбарыр къэгъэнауэ къадым, ауэдэхэм тезыр ятрилъхьэну хуитщ, жаӏэ щӏэныгъэлӏым. Мис а къэкӏуа, къызэрыкӏуар ящыгъупщэжу. Тӏууэ зэхэзыдз щыӏэ щӏэныгъэлӏ мы ӏуэхур. А къэкӏуахэм иджырикӏи ӏуэхур зэхэмыкӏ ипэкӏэ кхъа, тхузэхэгъэкӏ жаӏэу, Къурӏэнкӏэ тхузэхэгъэкӏ, пэжым тету тхузэхэгъэкӏ жаӏамэ ар зы. ӏуэхур зэфӏэкӏа иужькӏэ, унафи къадым къищта иужькӏэ, мис итӏанэ ауэдэ гуэр жиӏэжу щытмэ цӏыхум. Мис ар нэгъуэщӏ хъункӏэри хъуну. Мис ар мис ар жытӏа ӏэдэбыншагъэм хуэкӏуэнкӏэри хъуну. Дэ ди ӏуэхур Къурӏэнкӏэ, Къурӏэнкӏэт дызэрыхуейтэр, шэригьэткӏэ дызэрыхуейтэр жаӏэу къэув хуэдэу мэхъу. Ар езы алейхи сэлату уэсселам теухуауи щапхъэ гуэр къыпхуэхьыну. Мис а хъэуариджхэм ящыщ зыгуэр. Лей къыттомыгъэхьэ, зэхэгъэж умыщӏ, нэфӏ-ней зумыхьэ, жери къыжриӏауэ щыта бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам, мылъкур щыбугуэшкӏэ, ауэдэу хьэ пщӏа, жерикӏи, иугуэша иужькӏэ. Мис ар хьэдэгъуэдахэ. Икӏи мис абы къыхэкӏкӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам егъэлеяуэ къэгубжьауэ щытат. Сэ лей зесхьэу щытмэ, нэфӏ-ней зесхьэу щытмэ, итӏанэ хэт къэнэжар ауэдэ зымыщӏэну, жерикӏи. Гъуэгу захуэми дытешэ, гъуэгу захуэми дыхуэузэщӏ, жаӏэу мис ауэдэу зэрызыхуагъэзами къыбгурегъаӏуэ ахэм ӏэдэбыншагъэ ӏуэху зэрызэрамыхуэтэр. Атӏэ гъуэгу захуэм дытешэ. Гъуэгу захуэр сыт? Гъуэгу захуэр Захуэу кӏуэцӏрыкӏрэ зы щӏыпӏэ дей къыщыщӏэдзауэ абы унэзыгъэсынур. Мыбыкӏи домыдзыхыу, мыбыкӏи домыдзыхыу, зыри ӏуэхум къыхэмызэрыхьу, захуэу унэзыгъэсыр, мис ар гъуэгу захуэ, абы нэхъыфӏ зыри щыӏэ, абы нэхъ гъунэгъуи зыри щыӏэ. Ара зэрыщытыр? Мыбдей укъикӏыу мыбы унэсын щхьа, мыбыкӏэ моуэ укъекӏуэкӏ, мыбыкӏэ укъекӏуэкӏым нэхъ жыжьэ хъунуӏэ? Захуабзэу укӏуэцӏрыкӏым нэхъ гъунэгъу хъунуӏэ? Мис а захуабзэра дин жыхуаӏэри Алыхь Тэхьэлам дей къикӏа жыхуаӏэри. Мыдрей къащымыщ къыхалъхьамэ, мокӏэ-мыкӏэ дадзыхамэ, мис а бидгьэ сытхэр ӏуэхум къыхэзэрыхьамэ, абы кӏыхьлӏыхь уищӏынура а уздынэсыным и дей унэсын щхьэкӏэ. Мыр си къуэшщ, мы си къуэшым къызищӏэр плъагъурэ, жери ара зэрыпсалъэхэр. Ани зэкъуэшитӏ зы анэ къилъхуауэ е динкӏэ зэкъуэшуи къащтэ. Нэмэз дащӏ ӏуэху. Зыбгъэдэт сытми гъунэгъум. Ауэдэхэм зым зыр лей тригъэхьэжыныр нэхъ хьэдэгъуэдахэ дэ, хьэлэмэтщ ар. Ауэдэу узэгъунэгъу пэтрэ, хьэ лей къызихын хуей, хьэ ауэдэ игу къэкӏыхэн хуей жиӏэу, мис ауэдэу зэрыжиӏар. Мис абы къыхэкӏкӏэ ди ӏуэхум ухэмыплъэ хъунукъым. Ӏуэхур куу мэхъу, ӏыхьлыгъэ, благъагъэ а кӏапсэр зэпыча мэхъу жаӏэу гузавэу къыщӏэкӏуар арат жызыӏэ щыӏэ. Нэгъуэщӏ лъэныкъуи хэлъщ мыбы къапщтэу щытмэ. Мы си къуэшым жиӏэу къызэригъэжьар. Ар ӏэдэбагъ гуэри хэлъщ абы. Цӏыхум лей къытезыгъэхьэ гуэрым и гъусэу зыхагъэкӏыну щыкӏуам дей, дауэ зэрыжаӏэ хабзэр? Мы си къуэшым жаӏэу кърагъажьэрэ? Ауэдэу къызэрагъажьэ мы хьэбышыбырым жари кърагъажьэ. Аращи, мырикӏи зыгуэр къызыхэпхын ӏуэхуу щытщ, лъагъу. Инна хаза ахи, жери къригъэжьа. Аращи, ӏуэхур куу мыхъу щӏыкӏэ кхъа тхузэхэгъэкӏ дэ мы ӏыхьлыгъэ благъагъэр тфӏэкӏуэдыну дыхуейкъым, жаӏэ хуэдэура. Арати, жаӏэр щызэхихым, лей къыптригъэхьа жиӏауэ и къуэшым. Зулым, зулым жыхуиӏэм хуэдэ къыплъигъэӏэса. Иджы зы лъэныкъуэкӏэ къапщтэу щытмэ, мыбы зы цӏыхура псэлъар, зы лъэныкъуэра псэлъар. Мыдрейм зыри жригъэӏакъым Дауд. Жримыгъэӏэу лей къыптригъэхьащ, жери занщӏэу жиӏа. Дауэ феплърэ, ар тэмэм? Лъэныкъуитӏми уедэӏуэн хуейӏэ? Мыбы жиӏэр пэж, мыра зэрыщытыр, сыт модэу щӏэпщӏар, жиӏэу мыдрейми еупщӏын хуеятэӏэ? Лъэныкъуитӏми уемыдэӏуауэ унафэ умыщӏ, жиӏэу ар къадым япэ дыдэ къыгурыӏуэн хуей ӏуэхугъуэхэм ящыщщ. Ар зэи фщымыгъупщэжын щхьэ зы хъыбар вжесӏэн. Мис апхуэдэу къады гуэрым зыгуэрым и нэ кърахуауэ цӏыху къыхуашауэ щыта. Арати, къэгубжьат занщӏэу, мыбы модэ лей къезыхар хэт? Жерикӏи унафэ занщӏэу ищӏыну иужь ихьащ, иужькӏэ зэ тӏэкӏу къызэтеувыӏэ, модрей лъэныкъуэри къэсыхукӏэ, жарикӏи лей къытезыгъэхьар къашэри, И нитӏри исыжтэкъым, жи. И нитӏри къихуат. Аращи, лъэныкъуитӏми уедэӏуэн хуей, къыбгурыӏуэн щхьэ къекӏуэкӏар, лей зумыхьэн щхьэ. Ауэ мыдей занщӏэу унафэ ищӏа Дауд алейхьиссэлам. Лӏо щӏищӏар? А? Ищӏэт. Ияс жери, Ильяс, Ияс жерикӏи къады гуэр щыӏа, къады гурыхуу, къиубыду занщӏэу. Псынщӏэу зэхигъэкӏ жаӏэ абы зыгуэр къыщыбгъэдалъхьам дей. Арати, гукъанэ къыхуащӏа ар. Ауэдэу псынщӏэу щхьэ зэхэбгъэкӏрэ, жери. Щӏызэхэзгъэкӏыр къызгуроӏуэ я ӏуэхур икӏи кӏыхьлӏыхь сымыщӏу занщӏэу зэхызогъэкӏ. ӏэпхъуамбэ дапщэ жиӏа уэ пытыр? Жери еупщӏа. Пщӏы жиӏа занщӏэу мыбы. Пщӏы хьэ жыпӏа жиӏа. Зы, тӏу, щы жыпӏэурэ къыубжу хьэ къызжумыӏарэ жиӏа. Икӏи сэри а занщӏэу сыблокӏри зэхызогъэкӏ жиӏа. Аращи, ауэдэу зэхигъэкӏащ жыфӏэурэ Дауд алейхьиссэлам къыгурыӏуэри. Ауэдэу жызыӏа щыӏэ атӏэ, ауэ мис мыр Аллаху Тэхьэлам къыдигъуауэ, мис мыбы теухуауэ и ӏуэху зэхэгъэкӏыкӏэкӏэ игъэунэхуну Аллаху Тэхьэлам мис ауэдэу яужь къихьауэ, щыуагъэ хуэдэу ӏэщӏэкӏауэ зэпкърызых щыӏэ. Дауд алейхьиссэламыр мис а фитнэ зыхэхуар, щӏыхэхуар, истигъфари щӏищӏыжар, Я Алыхь, къысхуэгъэгъу, ауэдэу сщӏэн хуеяӏым щӏыжиӏар икӏи мыращ жызыӏэ щыӏэ. Мис ауэдэу зы лъэныкъуэм фӏэкӏа емыдаӏуэу занщӏэу зэрызэхигъэкӏар. Зэхигъэкӏар къапщтэу щытмэ, зыми лей тригъэхьакъым, ищӏар пэж, ауэ зэрищӏар пэжтэкъым. Къывгурыӏуа ар? Пщӏэныр пэжымрэ зэрыпщӏэныр пэжымрэ, ар псори зэгъусэн хуей. Тӏум яз къэту щытмэ, гуэныхь къэпхьынкӏэри хъуну. Цӏыхум псалъэм и хьэтыркӏэ щӏэныгъэ бгъэдэлъу, и щӏэныгъэм щӏэныгъэм тещӏыхьауэ ӏуэхур зэхигъэкӏрэ пэж ищӏу пэжым техуэу щытмэ, псапитӏ къехь жери къокӏуэ. Ауэ а щӏэныгъэ зыбгъэдэлъыр зыгуэркӏэ щыуэу щытмэ, зы псапэ къехь жери къокӏуэ. Ауэ щӏэныгъэ бгъэдэмылъу ӏуэхум бгъэдыхьэрэ пэжым техуами гуэныхь къехь жаӏэ. Ара? Щхьэ жыпӏэу щытмэ, ӏэмал къигъэсэбэпар тэмэмкъым. Пэжым утехуа пэтрэ, ауэ сытми техуауэ ара зэрымыщӏэкӏэ. Кӏуэ ар Дауд алейхьиссэлам теухуакъым, ауэ мыбдежым дей а ӏэмалырат зи гугъу тщӏыр икӏи ӏэмал а пэжым зэрыхуэкӏуар мыпэжу арат. Мис ар гукъанэ Аллаху Тэхьэлам къыхуищӏат, абы щхьа истигъфар ищӏыжащ жыпӏэ хъуну. Езыр мис апхуэдэу а зэкъуэшхэр е зи ӏуэху зэхэлъхэр мис апхуэдэу зы зым лей тригъэхьэну щызэпэщӏэувэжым и дей нэхъыбэ иӏэ пэтрэ иджыри нэхъыбэ хъуарэт жиӏэу. Мо нэхъ тхьэмыщкӏэхэм, нэхъ зимыӏэхэмкӏэ езыр нэхъ къулей зищӏыну хэту. Мис ар цӏыху хьэлу щытщ. Икӏи ар зулым жыхуаӏэр абы зулымкӏэ уемыджэмэ сыт абы узэреджэнур? Езым и щхьэра къыфӏэӏуэхур, нэгъуэщӏым и ӏуэху зыкӏи къыфӏэӏуэху. Аращи, ара зулым жыхуаӏэжыр икӏи. Икӏи цӏыхум я нэхъыбэри ауэдэу щытщ, жери акӏи къеущия, мис ар. Сэ дэрс къакӏуэм тхьэмэ нэхъ къызощтэ, абы щытмэ, мис а ӏуэху зэдэзыщӏу зэщыхьэжхэр, зэфӏэнэжхэр. Мис абы тӏэкӏу нэхъ тепсэлъыхьын хуей. Ар мылъкуми и закъуэ, сыт хуэдэ ӏуэхуи зэбгъэдэува цӏыхур гъунэгъу зыхуэхъуахэр зыщахъуэ хабзэ. Мылъку хэмылъу щытым икӏи. Мес а унагъуэм ис зэкъуэшхэр зэрызэныкъуэкъур, зэгъунэгъухэр зэрызэныкъуэкъур. Акӏэ нэхъ хьэдэгъуэдахэращи, зы мэжджыт щӏэсхэр, зы нэмэз здэзыщӏхэр, мис апхуэдэу гъунэгъу зэхуэхъуа иужькӏэ зызэрызэщахъуэр. Мис абы тӏэкӏу тепсэлъыхьын хуейщи, ноби дызытепсэлъыхьам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, и псапэр Алыхьым тхуигъэбагъуэ.